Aquella noche era oscura y lluviosa. Esperaba el autobús de vuelta a casa, después de un duro día de trabajo. Aún así, no dejaba de sonreír. Pensaba en mi madre. Le había comprado un ramito de flores por su cumpleaños. Yo era joven y humilde. Alegre. Muy alegre. Me gustaba reír. Claro, que con 20 años, ¿a quién no le gusta reír? Tenía una vida por delante. Y de repente, apareció un grupo de hombres detrás de mí. Tendríamos que haber ido al otro lado, es el de las tías, no, todo en hora. ¿Pero qué dices? ¡Tanto pedo! Discutían. Estaban borrachos. Yo no quería mirar, pero uno de ellos se acercó a mi oído y me dijo... Estás muy sola, princesa. ¿Qué quieres, un poquito de compañía o qué? Me asusté. Eché a correr, pero me cortaron el paso. ¿Qué tienes, prisa? No vamos a hacerte nada, que no quiero, claro. Yo reía. Yo miré buscando ayuda, pero no había nadie. Traté de defenderme, pero me pegaron. Aquellos salvajes no me hicieron caso. Solo reía. ¡Yo me había convertido en su presa! Durante un rato me besaron. Sucias y asquerosas manos. Estaba borracho. Ay, Dios mío, el alcohol. Me arrancaron el vestido y me desnudaron. Estaba desnuda. Desnuda. Y grité. ¡No! Comenzó el otro. Y yo solo lloraba. ¡Deja de llorar una puta vez! ¡Sola! Ya está bien, ¿eh? Venga, es mi turno. Entonces lo vi. Y él me miró. Nuestras miradas se clavaron. Se clavaron tanto que no podíamos dejar de mirarnos. Él estaba atónito, asustado, sin poder reaccionar. Y a mí me entró un asco por todo el cuerpo, que estuve a punto de vomitar. Me levanté como pude. Sudorosa, asqueada. Y me fui hacia él. Y le dije, vamos, viólame. ¡Viólame! ¿No has venido a eso? Estáis a punto de acabar.
una mujer. ¡Vamos, viólame! ¡Viólame! Aquella vez fue la última vez que lo vi. A mi hermano, del que ya solo quiero recordar cuando éramos niños. Niños inocentes.